Hanta tudoù kaezh. Hae on bet digemeret 'ba Raon 'ba skol an Emsav 'wit fardañ gant Patricia ur wastell mel a Vro-Rusia ha gwisket mat. Berdeiñ Tangi. Salut Patricia. Demat Clarisse. Mat eo Ya, matre ganit. Ah bah extra. Prest out. Ya, prest de geginañ ar medovik. Ya, ya. Med a zo mel e ruzek. Para da gentañ. Ret eo teuziñ an amann. Ya. Hag un tammig ar mel. Monoton Tangi. Fiv ket. Pegeit amzer? Oh, 30 secondes. Aha. Ma peus c'hoant. N'eo ket fall. Mat. Mesklañ ivez? Ya, hag... A zug diouzhtu? Ya. Mañ 'meus ma n'eo ket mesket mat c'hoazh? Non, n'eo ket strikt. Ok. Mat eo, ese? Mat eo. A-walc'h. Gwelet a rez, Tangi? Un toaz sukret ha dru. Ret eo tommañ un tammig muioc'h er skinwel forn. Ya. 30 secondes. Mat. Brav a-walc'h? Ya, mat. Ret eo basan un tammig. Setu amañ ar vioù. Emañ o terriñ. Unan. Mar plij. Ah ya. E-barzh. An eil war-lerc'h egile. Ah basan, bas. Basan. Ya. E aze zo evit pet den? Eizh pe dek den. Ah ya. Ya. Ya ba pa weler ar suk hag an amann zo 'barzh. Ya, ya, zo on. setu. Ha neuze goude-se vo zaouet gant gwiskajoù. Ya. Ok. Ya. Hag dienn fresk hag Ah ya. choazet 'moa caramel sal evit bezañ ur seurt medovik Breizh. Ok. Ya. Azaset da Vreizh. Mat. Emaon o vont da lakaat tamm-ha-tamm Bleud. Bleud. Ha nav gwiskad a vo lakaet. Un tammig gant Ah. ar bas. Ya. Ya, mat. Pas Hag re. goude-se... Lundi. Ya, kentoc'h gant al loa. Ya. Poulout a zo. Ya, ne, N'eo ket n'eo ket strikt. Non. Ok. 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 Ret eo ouzhpennañ daou. Loa vihan. Ya. Daou. Div loa Kafe. vihan. Dek gramm. Dek gramm bicarbonate. Ok. Bicarbonate de soude. Aze zo ur wastell ponner a-walc'h memestra. Ya. Mat eo ar bloaz. Setu evit donc amzer yen, Ya. yen-tre. Ya, dont a ra da vezañ ponner c'hoazh. Da'm soñj e vo echu Prest eo. gant ya. Gant al loa, ok. Ma ne vije ket posibl gant al loa. Gant an dorn zo Ya, droed? gant an dorn. Gwir? Ya, ya, setu. Mais normal eo ma chomfe vese pegus. Ya. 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 Normal eo. Ok, bah vraiment on betet mat. War anket hag eñ on klask penaos dorleuim daouarn petamant an toaz. Donc ret eo fardan ur seurt... Ar silzig bras. Ya, N'eo ket se. Ret eo rannan. Ok, An toaz. dit E Ya. Nav. Ya. Ma vije unan all n'eo ket strikt. Ouzhpenn. A droed zo lakaat dek. Ret eo fardañ ur volotenn. Ok. Ya. Donc unan. Ur wech bet gouet ar boulennoù, e vo lakaet bar yenerez. Ya. Pad Ya. 30 minutes. 30 minutes, tamm pe damm. Ok. Now. Allez. Mat eo. Allez. Allez, deomp Allez, dezhi. deomp dezhi. Deuet eo poent d'an dienn. Ya, ya, ya. Donc, Gant dienn fresk. Ya, dienn fresk. Ha hemañ lakaat tout ur podad, tout ar podad. Seul vuioc'h, seul lipousoc'h. Ya. Tada. Eh ba, ok, ba, Ya. berdeiz. Ya. Hag ar podad a-bezh Ya, ivez? podad a-bezh. Ok, Ya, neuze podad a-bezh. 300 gramm ha 60. Mat eo. Ret eo Mat eo? meskañ, ya. Ret eo meskañ? Hag eo emaon o vont da lakaat an dienn er yenerez. Ivez. Ya. Pad pell? Un eurvezh, un eurvezh. Donc, ret eo lakaat un tammig bleud war an daol. Ya. Ah, vez e vez gwelet. Ok. Se zo. Ha dirollañ. Ha Ya. setu Ya. un toaz dirollet. Ya. Pariañ un tamm. Ya. Donc, Ha treiñ a rez an dro memestra. Ya, ha bet ret eo mirout ar restachoù. Ya. Evit klinkañ, evit fardañ ur sort poultrenn. Ok. Evit klinkañ ar c'hun. Mat eo? Mat-tre. Donc, Aze lakaat bar ret eo forn. Ah, digarez, pikañ. digarez. Pikañ eo. Ya, pikat. Popler, kalz, pe... Ya, bof, ma deus gant. Setu e, evit kaout ur un toaz plat. Ya. Ya. Mat eo? Mat eo, ok. Er forn. Kant ha 80. Pad pemp minut. Donc, Ah. ret eo poac'hañ ar restachoù ar a-gostez. Ya. Ok. T'es là. N'eus ket plas a war wit ar restachoù? N'eo ket strikt, ok. N'eo ket strikt, peogwir poultrenn a vo graet gant ar restachoù. Yes. Mat. Ok, pemp minut. Aïe, prest eo tout. Ya, setu. Lakaat din bet tout bar forn. Ahe meus meum gouet brujuno gant an tammigoù a chome a-goste, a oa divalo Ya. un tamm, met gant an divalo vez gouet tre brav. Ya. Ha ne chom ket met lakaat Donc, Dienn. ret eo lakaat ba, Ah. restachoù toaz war an, enfin, e Barzh un dorch. torch hag Frikanne. skein. Skein, Skein. skein, Ok. skein. Ya. Evit fardañ ur poultrenn-se, evit klinkañ ar wast. Ar wastell. Ya. Amañ an dienn gant karamel sall. Ne arabat ankouaat e dienn ha karamel meki. E se? Ya. Muioc'h? Ya, ba, Ba, tamm ba, muioc'h, ba, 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 ya, ba, setu. ba, Le ledet vez, tamm? Mat. Donc, ret eo ledañ. Ah, ya. Ben, gant un... Gant se? Ya. Eus ket impliet an dra-se. Met mod-all e vo un tammig zer. Zer. Gwere, daoust da tout ar pezh a meum lakaet a fait druzon e-barzh e zer ar wastell. C'est vo burzhudik. An eil. Là. Amañ meus tra. Ya, memes tra, memes mod. E tro-dro? Ya, amañ. War ar stajoù vese? Ya. Ok. Ah, klinkañ gant poultrenn. Mat. Mankout a ra un tammig. Vese ez eblant bezañ un dra simpl a-walc'h, met hir, hir Ya, a-walc'h, memes ya. tra, hir spontus memes da vardañ. Met brav. Hag evit echuiñ emaon o vont da lakaat un tammig sukr lindr war ar gwastell. Setu. Aze zo evit klinkañ met n'eo ket ret. Ya. Setu. Oh! Pareil ar machine-se. Ya. Ur mekanik de... Setu. De lakaat aer. Setu. Ur goumoulenn va gwelet anezhi. Echu. Ok. Echu eo. Achu eo? Ha prest de vezañ tañvaet ganemp? Ya. Eh ba, Tanguy, sell aze, omp oberenn herie. Merci bras dit Patricia, c'est blanc a ra bezañ Mann ebet, lipous. plijus eo. Ha michañs vo moaien troc'h an neon. Ya, plijus eo keginañ. Ya. Evit tout an dud. Extra. Merci bras. Kenavo a wechall? Ya, kenavo a wechall. Kenavo tudoù. Kenavo.